Überwinde, Bruder, das Recht bei Glied, wenn der Feind im Kampf ihm entgegenzieht. Durch des Lammes Blut kannst du stets Sieger sein, denn der Herr dich lässt nie im Kampf allein. Bleib mit kleinen Schritten der schwersten Schlacht, Gott versieht auch dich mit der nötigen Kraft. In der Kraft des Herrn treibt die Feinde fern, denn die Siegeskron wird dir einst zuteil. Überwinde, Bruder, Gott wird mit dir gehen und in jedem Kampf dir zur Seite stehen. In der schwersten Stunde wird der Sieg verleihen, fürchte nicht den Feind, schlage mutig drein. Bleib mit kleinen Schritten der schwersten Schlacht, Gott versieht auch dich mit der nötigen Kraft. In der Kraft des Herrn treibt die Feinde fern, denn die Siegeskron wird dir einst zuteil. Überwinde, Bruder, Gott recht ist, einst die Kron zu tragen durch Jesum Christ. Darum sei recht mutig, auch im schwersten Streit, denn dir wird der Lohn einst in Ewigkeit. Bleib mit kleinen Schritten der schwersten Schlacht, Gott versieht auch dich mit der nötigen Kraft. In der Kraft des Herrn treibt die Feinde fern, denn die Siegeskron wird dir einst zuteil. Überwinde, Bruder, ziehe kühn ins Feld, du bist stark genug, weil dich Gott erhält. Stark genug, durch ihn zu stehen alle Zeit und zu überwinden in jedem Streit. Bleib mit kleinen Schritten der schwersten Schlacht, Gott versieht auch dich mit der nötigen Kraft. In der Kraft des Herrn treibt die Feinde fern, denn die Siegeskron wird dir einst zuteil. Gooden Owent aula. Welkom. Un vondoag hab ekj een Thema, ekj weet nich, aus junt daut woat interessieren, oba ekj well junt mol froagen, wäa haft aul mol Besuch jekjräajen von Jehova Zeugen? Wua sent dee bie june Däa? Na, mie haft sikj jesajcht, dee sent noch riew. Weet wie emma, waut wie sajen wellen? Daut es eene Froag. Weet ekj, waut ekj doa well erkjlären, wie rutbrinjen? Ekj jleew, wan wie de mieeschte sent, dan weet wie nich, waut wie sajen sellen. Wie haben jelieet, daut sent faulsche Profeeten. Dee motten wie nich aunnämen. Un väle Mol, weet jie waut, wie horchen uk nich no an. Oba moakjt daut mol, wan eena june Däa kjemt, dan, dee sent reed fa junt. Dee haben äare Schreft kloa. Un mie es de Froag, haben wie daut soo kloa aus dee daut haben? Dee studieren een poa Stunden de Wäakj. Woaren dee sikj lieren, krakjt waut see sajen wellen. Un moakjt jie daut uk, ekj jleew, jie haben daut jeseenen, doa komen Persoonen rom, dee kjennen sea fein Plautdietsch, oba dee sent goanich von onse Kultua, irjent waut, oba dee haben sikj daut jelieet. Un dee weeten, waut see sajen. Dan hab ekj mol jedocht, woo väl Tiet daut brucken deit. Un weet jie, waut ekj uk mott sajen? Dee komen, ekj hab werkjlich perseenlich väl Respakjt fa dee Menschen. Because ekj kaun seenen, dee komen en Leew no ons. Dee haben ons leef. Dee sent nich vehaust, nuscht nich. Dee haben eene Retterleew en äa Hoat, see wellen ons seenen to halpen. Daut es wuarom dee no onse Däa komen. Daut es wua dee väl Stunden de Wäakj nenspenden doonen. Un ekj hab hia some Bilda, nich aules, ekj woa, vondoag es opp Enjelsch, so jie woaren goot Enjelsch lieren vondoag, okay? Ekj woa opp Plautdietsch soo goot aus ekj kaun, oba aus ekj dit mol studieren deed, dise latste Wäakj, ooda mau een Wäakj wieda, eena haft sea väl jelieet von dise Menschen. Wan ekj saj feine Menschen, dee sent venenftich, dee sent ierlich. Wan dee en onse Däa aunkomen, dee sent bloos sea auntrakjent. Oba weetst du waut, daut es faulsch. Dee sent faulsch. Wan ekj maunchmol Menschen froag, dan wuarom sent dee faulsch? Wie haben kjeene Auntwuat, wie weeten goanich. Well, een Dinkj hia ekj noch mol, wie sajen, dee jleewen nich aun de Hal. Well, waut es noch sest waut? See jleewen aun Goot opp hia opp Ieed han. Jo, wan dee no junt komen dan, dee jäwen junt Bieekja. Dise latste Wäakj deed een Frint mie een Buak jäwen, daut es actually opp Plautdietsch. Ekj haud goanich jewist, daut opp Plautdietsch aul Dinja rutbrinjen doonen. Un soo goot aus noch waut es, dee schaufen, dee jäwen Jelt, dee wellen seenen mea Seelen to jewennen. Doo wie? Woo väl Tiet spend wie dit Joa, dän Seelen to jewennen? Dit es dan väl. Veleicht uk fa rajchte Uasoak. Ekj well an uk rechten. Un wan ekj dise Klauss jäwen doo, ekj well opp kjeen Wajch han, daut wie sellen mau eemol no Hus kjrieen äwa dise Menschen. Daut es nich mien Ziel. Mien Ziel es, an goot sennen vom Hoaten, un seenen, aus wie eene Auntwuat han fa an. Un weetst du, see rannen sikj maunchmol faust. Ekj well een poa Dinja hia noch erkjlären fa junt. Some Dinja von äare History. Ekj jleew History, met von wua see komen doonen. Un weetst du noch waut aun, wan von dise Dinja jerät woat, dan han see nich eene Auntwuat. Dan es et maunchmol blank. Dan fangen see aun too to moaken, wajch to gonen. Un dise jlikjen see nich, wiels väl von dise Dinja weeten see goanich. Oba ekj well met dis Varsch aunfangen. Daut es 1. Johanes 4:1. Hee sajcht: Miene Leefste, jleew nich jieda Jeist, oba prooft de Jeista, wiels dee von Gott komen. Okay, woo foaken doo wie daut? Daut es, daut wie dan dän Mensch rechten, waut hee mie aun sajen deit. Nu, wie wellen Leew han fa am. Dan sajcht hee hia noch dit latste, sajcht hee, väle faulsche Profeeten sent en de Welt, rutjegonen en de Welt. Un hia es, wua wie motten oppaussen, waut es een faulscha Profeet? Kjikj mol, dit es een Schriewen von eene Fru, dee haft et derchjesat, derchjeläft. De Maun, waut jie hia seenen doonen, daut es een Jim Jones, dee väle, väle Joaren trigj, 1980 Joaren, deed hee 900 von siene Kjoakj, jo. Dee trocken von Kalifornien no Guyana, Südamerika, un dee storwen doa aula. Dee deeden sikj selfst ombrinjen, wiels hee säd, daut wia eng Welt. Un wan see sikj äare Seel wullen raden, dan musten see äa Läwen jäwen. Hia unjen see jie, doa lijen de Kjarpasch, dee deeden daut. Äwa 900 Menschen neemen äa Läwen. Un dis Maun wia een faulscha Profeet. Wuarom jleewen de Menschen aules? Well, et es maunchmol een sea langsomen Prozess, wua de Mensch nenkjemt. Ekj jleew, maunchmol de Mensch woat knaup selfst aun, waut hia passieet. Dit es, wia eene Fru, äa Nomen es Deborah Layton. See sach, dee kjeem doa derch, I guess, see haft nich jeff jedrunken. See es doavon wajchjekomen. Oba kjikj, waut see säd. Hee sajcht, wan diene ieejne Jedanken veboden sent, daut meent, du kaust nich denkjen. See wudden daut jlikjen, wan wie en äare Kjoakjen komen, äare Jebieda, daut du dän Vestaunt buten leetst, nich denkjen. Bloos daut aunnämen, waut see sajen doonen. Nich froaglich, nich twiewlich sennen. See sajcht hia, wan diene ieejne Jedanken veboden sent, wan diene Froagen nich sent erlaubt, un wan du twiewlich best, dan woascht du jestroft. Daut es een Kult. Een Kult es eene faulsche Lia, eene faulsche Grupp Menschen, waut toopjekomen sent unja eene faulsche Lia, unja een faulscha Profeet. Un see sajcht, Kontakt met Frintschekj, daut es derch. Dee paussen sea opp, un wan wie ons missbrukt woaren, un de Enj es niemols daut Rajchte, waut rutbrinjt daut. Hee sajcht, wan daut Hoat ieescht soo wee deit, wie haben Frintschekjen jemoakt un veleicht goode Jemeenschoft jehaut, daut woat emma veboden sennen, wan wie veloten doonen. Kjikj mol, sajcht hia, de Jefoa es, dee es deepe Jemeenschoft met de Frind, wan du veloten deist, that's it. Okay? Ekj well noch een bät erkjlären von waut see excommunication, daut meent Mensch Utschluss jäwen. Some Städen nanen sikj daut shunning, jo, de Mensch woat rutjestoppt. Dise Grupp hia nemt daut sea iernst, wan see die rutdoonen. Soo, bie an es daut eene sea groote Angst en an. Krakjt aus de Bibel finjt von de Juden krakjt soo goot. Ekj well een poa Jedanken hia met junt toop. Waut en soone Städ Gruppen bennen sent. Nich bloos de Jehowa Zeijen, oba dit sent Dinja, waut ekj moakjen deed en äare Grupp. Dit sent Dinja, waut ekj jeläst hab. Jo. Dee hia noch jestieet, een Frint, dee lieed mie noch eene Jehowa Zeijen Bibel. Un doa finjt eena väl Dinja, waut eena rutkjrieen deit. Nich doaropp, ekj well an dol dran. You know, nich soo vestonen, bloos wie aulemol weeten, wan wie soo kloa sent, dee sent oajch, wuarom sent dee oajch? Daut mott wie kloa haben. Okay, un ekj well nu een poa Dinja vetalen von äa Leida. Okay? Äa Leida, dee heet, däm sien volla Nomen wia Charles Taze Russell. Dis Maun, dee funk aun, Weit to vekjeepen. Hee säd, daut wia butajeweenelje besondre Weit, dee woat fiefmol bosja wausen aus irjent sest waut. Un de Menschen sullen daut kjeepen, want hee wia eene Jeltmoakarie, wan hee eejent de mieeschte Poat von aules. Soo, hee funk aun Wundaweit to vekjeepen. Waut hia passieren deed es, dee deed daut noseenen. Soo, dise Grupp haud dis Wundaweit jenomen. Un see neemen daut, un dee worden en, daut wia actually noch een bät bilja aus aul daut äwaje. Soo, hee vespäld, must sea väl Jelt tolen, oba daut wees aul waut von sien Senn wia. Hee wia no Jelt hinjaraun en sien Läwen. Je mea Menschen jeewen, de mea doa auf wia see. Doa wia een Maun en Hamilton, Ontario, een Prädja, dee deed en eene Zeitung schriewen, waut dis Maun fa een Heichla wia. Wia hee nuscht waut soo, waut dee säd un soo wieda. Un Mister Russell wort daut en, un plötzlich wort dis Maun to Kort jenomen. Soo, waut hia passieed, Mister Ross, dee neem sienen Afkot ver däm Jerajchtsmaun, un sien Afkot jeit Mister Russell froagen, dan frajcht hee dise Dinja hia. Hee frajcht am: "Mister Russell, kaust du Griechisch läsen?" Because dis Prädja säd, Russell kjant äwahaupt nuscht nich. Alright? Nu mott de Afkot daut bewiesen kjennen, Russell kjant nuscht nich. Soo hee frajcht Russell: "Russell, kaust du dit läsen?" Soo waut hee am jeef, es een griechische Niee Testament. Okay? Soo irjent wäa met Griechisch kaun, dee kaun je daut läsen. Hee sajcht: "Dan mott dis Varsch hia läsen. Daut es een gaunz bekaunda Varsch. Kaust du dän läsen?" Dan sajcht Mister Russell: "Well, ekj jleew, mieeschte doonen nich soo aus ekj." "No, no," sajcht hee, "jo ooda nä? Kaust du daut läsen, daut es Griechisch?" "Nä," sajcht hee, "ekj kaun nich." Dan frajcht hee: "Kaust du irjent Griechisch?" "Nä, ekj kaun nich." Nu vespäld hee. Kjikj mol, bloos een poa Dinja von sien Läwen rutnämen, sajcht aul, hee es een Läajna. Un es nich bie de Woarheit. Okay? Dit es de Leida von dise Grupp hia. Jo? Un dise Grupp haft äwa 6 Millionen Menschen en äare Kjoakj. Jo, ekj meen, jo, daut es nich bloos eene kjliene Grupp, wua toop kjemt. Dit haft äwa 6 Millionen Menschen, waut no dise Jemeenschoft foaren doonen. Jieda Wäakj sent de Kjoakjen voll. Soo, dit es de Leida, waut see sea oppjebut haben. Un wie finjen dan, waut ekj hia rutkjrie, nu sea besonda hia es dit. Hee es niemols jewält aus een Prädja, noch nich, noch nich. Een Afkot frajcht am: "Best du jemols von irjent eene Kjoakj aunjestalt aus Prädja, Leida, Eltesta, irjent waut?" Dan sajcht hee: "No, daut es nich." Bloos ut sikj selfst, kjemt hee rut un fangt waut aun. Hee kjemt Unjastettunk von irjent eene Kjoakj. Waut hee wia lang en de Sabbat bie am, un wia interessieet fa daut, oba daut interessieet am nich, because hee jleeft, de Hal woat nich rajcht utjelajcht. Because hee säd, daut es nich eene Hal, un hee wudd Schreftgrunt doafäa jäwen, nich soo. Dit es een, daut meent een Kult, daut meent eene faulsche Lia, eene Grupp, een Leida fa de Grupp. Dit es Dinja, waut eena en seenen deit, okay? Soo, ekj woa daut ieeschte hia, de Enjelsch sajcht behavior control, daut meent, soo aus du läwen deist, okay? Jo, waut Zeugen woaren die sajen, met wäm du kaust toop sennen. Du kaust nich bloos met irjentwäm han foaren un toop sennen met dee Persoon. No, daut schauft nich. Du motst veauntwuatlich sennen, lernen von, sajen waut du deist. Wan du nich en de Kjoakj kjemst, daut motst du jesajcht haben. De Leida mott weeten. Näakjste Dinkj es, dee sellen sikj von de butakaunt Welt rut, met Famielje, Jlieda un soo wieda, dee kjennen nich to han, dee kjennen nich en soone Gruppen nengonen, wua jäajen an jelieet woat. Okay, soo daut meent, dee haben Kontroll äwa an. Dee moaken nich Frind, dee doonen nich Jemeenschoft haben met soone, waut nich Jehowa Zeugen sent. Un dee kjennen nich soone, met besonda soone toop sennen, waut äa Gloowen haben veloaren. Daut meent, dee haben äare Jemeent veloaren. De Jehovah's Witness, de Jehowa Zeugen. Wan de Mensch es doa veloaren, wieda jegonen, dan kjennen see bloos nich toop. Dise Grupp deit die äwen noch väasajen, waut fa Kjleeda un Hoa-Styles du hast, jo? Waut de Frues äare Hoa haben, waut de Mana haben. Dee sajen krakjt daut. Ekj hab nich een Bilt von daut, ekj sach en eene Städ. Dee sajen krakjt, wan du to Meetings kjemst. See nanen daut een Meeting, nich really Kjoakj. See nanen, du kjemst to Meeting. Du motst soone, soone Kjleeda aunhaben, Mana motten soo un soo jekjleet sennen, de Hoa kjennen bloos soo un soo sennen, wan nich, jeft Trubbel. Soo, Jehovah's Witness sajen, daut de Frues, see woaren soo un soone Rakj brucken, Kjleeda, bie äare Meetings un wan see prädjen gonen. Mana haben nich Frieheit Boat to haben, okay? Dan kjliena Boat, soon Goatee nanen wie daut, nich soo, sonst nich Frieheit. Besides wan see een Mustache haben un Schneetza, daut kjennen see haben, oba nich äa äwaje. Daut saul rein loten. Un waut ekj uk moak daut, wan dee Jehowa Zeugen, wua seenen daut, dee sent emma fein oppjerieemt, nich soo? Soo, wan soon Mensch, wan dee aunkjemt, waut sea lange Hoa haft un sea schwiensch un jries, dan woat woll een bät wajchbakjen. Weetst du, dise sent nich soo. Dee sent dee rein oppjerieemt, dee komen no die met een frintlichet Jesecht. Un daut es waut jefäadlich woat. Jo, dee fangen aun to horchen bie an doa. Mana kjennen nich lange Hoa haben un dee kjennen nich Mohawk haben. Mohawk meent een Striep en de Medd, soone Style, jo. Kjikj mol, dee sajen äwen waut von Äten du kaust haben, wan du fausten deist, daut es daut. Dee woaren die noch väl Homework oppjäwen bie de Kjoakj Meetings, daut du nich väl Schlop kjrichst. Doaderch haben see mea Control. Besonda uk Jelt, daut kjemt dan aun. Dee woaren die krakjt sajen, waut von Jelt. Alright? Kjikj mol, een Dinkj, waut ekj hia sajen, dan sajen see, een Dinkj sajen, onse Prädjasch kjrieen nich betolt. Nä, dan uk nich. Dee deenen nich een Cent von de Kjoakj, dee motten daut selfst veschaufen. Un see woaren niemols en de Vesaumlunk Jelt, Dinkj, Jelt kjlakjen. Dan woaren see de Schiew romräakjnen, daut see Jelt kjrieen. Daut es nich bie. See sajen, daut schauft aundasch, wan Menschen jäwen doonen. Un jie sellen rajcht vestonen hia. Kjikj mol, some von dise Dinja sent feine Dinja. Daut es goot, daut jeit nich. Oba ekj well een bät met von an lieren, woo see jewant sent en veschiedne Dinja, nich soo? Kjikj, hia es noch een Dinkj, dee doonen sea oppaussen, wua du woascht vacaciones nämen, vacation nämen. Wua du deist, wan du nich bie de Kjoakj best ooda tus best, nich jeistelje Oabeit hast. Du best veauntwuatlich fa jieda Dinkj, waut du deist bie an. Jo, dee sent doa noch oppmoakjsom, wan Menschen daut nich nokomen. See wudden sea gambling, daut meent, Jelt, opp Jelt spälen, irjent waut, daut es gaunz veboden, daut kaun nich. Dee doonen actually väl mol en Games, mott sajen, wua Sports un soo. Ekj jleew, daut es uk een Dinkj, daut es goot schlajcht. See doonen äare Jlieda sea aufroden von wua groote Sports Events, daut es Football un Soccer un soo wieda. See wudden sajen, äare Jlieda sullen nich han, daut wia dolla fa Onjleewje. Ekj jleew, ekj stemm met daut. Daut, mie stemt daut. Jo, doa sent some Städen, wua ekj jleew, bloos een Christ sull nich sennen. See wudden han, jo, irjent waut, waut die wajchnemt von Prädjen, de Oabeit, ooda von äare Vesaumlungen, doa saust du von wajch bliewen. Hia sajcht et, hia sent noch väl Dinja. Hia kjrieech ekj aul von onse, wan du een excommunication hast, shunning, ooda Utschluss kjrieen deist, okay? Hia sajcht et dit, jo, waut Zeugen kjennen en mank äare Grupp ooda private, kjennen see no halpen denkjen, Jedanken halpen, jo. Daut meent, wua dee woaren die to Sied nämen, du woascht en de Kjoakj motten oppstonen, wua de Kjoakj die vejäwen deit, ooda äare Grupp, fa Dinja, waut du jedonen hast. Daut kaun veschiedne Dinja sennen doa. Soo, daut näakjste es von de Eltestasch. Nu, daut Wuat Eltesta vestonen, daut meent, daut sent nich de Deena. Okay, dee kjennen Poat von de Deenaschoft han hia, oba de Deena es de Prädja, daut waut Sindach emma prädjen deit, de Meetings aunleiden deit. De Eltestasch sent dee, waut met een Schutz sent fa däm Eltesta, däm Leida. Okay, soo dit sent bloos Breeda, waut rutjewält sent, dee dan oppaussen no de Kjoakj. Soo, wan du äwaträden deist en äare Kjoakj, dan motst du ver dise Eltestasch komen un dan woaren see die denkjen halpen. Wan du horchen deist, es goot. Wan nich, dan woat de Utschluss jejäft un dan best du ut äare Kjoakj buten, ooda du best doa nich mea bie. Un hia sajcht et noch soo, kjikj mol, doa sent jewesse Dinja, wua een woat Strof oppkjrieen. Soo, hia sajcht et, wan dee Utschluss jäwen doonen, daut jeit even en eene Famielje nenn. Okay. Soo, kjikj mol hia, wan du een Utschluss hast bie an, dee Hoofdzeugen, dee woaren nuscht met die to doonen han. Dee woaren kjeene Jemeenschoft met die to doonen han. Krakjt dan es die Famielje best, Frintschoft best, de Maun to siene Fru, Maun to siene Kjinja. Daut schauft nich. Dee sent sea strenj en dit. Dee kjennen nich mol toop äten. Du kaust nich met an spazieren. Un väle Mol, du woascht nich mol met toop äten, wan dee han Utschluss jekjräajen. Un daut finj wie mea Städen, wua de Utschluss woat noch strenj rutjebrocht, jo. Du kaust met kjeenem to doonen han, daut sajcht, däm wajchbrinjen. Wan Menschen en de Kjoakj even met jäajen aun sent, jäajen de Leidaschoft un soo wieda, du woascht dee uk ut dän Stich gonen, du woascht dee meiden, aunwuaden. Ekj denkj, un wie weeten, daut es een sea stoakjet Dinkj hia. Daut es uk een leichtet Dinkj. Wan Mensch woat jemeet un wajchjedonen von de Menschen, nich soo? Kjikj mol, een von de Jehowa-Zeugen kaun Utschluss kjrieen, wan hee jleeft eene aundre Lia, waut nich en äare Lia nenkjemt. Dee sent sea strenj en dit. Dis Maun, daut es Charles Russell, dit es de Leida, waut de Jehowa-Zeugen haft mol aunjefongen. Okay, soo, ekj well junt een poa Bilda wiesen. Kjikj mol, dit meddelste hia, daut sajcht Kingdom Hall of Jehovah's Witness, daut es soon Sign, aus mieeschte Tiet buten äare Jebieda sent. Ekj weet, Norberg, Manitoba, hab wie uk soont. Ekj kjan some von de Mana, waut doa han foaren. Ekj kjan een Maun besonda, dee kjeem noch mol no ons. Een sea mootja Maun, jo, un hee fruach mie, es ekj Gott leef, un ekj säd, onbedinjt. Un es ekj een Christ wia, onbedinjt. Nu, ekj freid mie dan fa de Tiet, waut ekj hia opp de Ieed wia. Nu, ekj säd, ekj well nich opp de Ieed sennen. Ekj well em Himmel. Ah, no, daut wia voll. Jo, daut hab ekj veleicht mol jehieet. Ekj well noch een kjlien bät wiesen, woo see denkjen dan. Jo, dan rant eena. Un dee sent dee frintlich. Ekj jleich dee Menschen. Werkjlich, ekj doo, dee han leef. Daut näakjste Bilt hia. Hey, wan dee nich en de Däa komen, dee sent emma frintlich, schaftich, fein oppjerieemt, dee sent auntrakjent. Okay, dee sent nich soone Menschen, waut du wurscht rutschuwen ooda Angst ver han. Dee komen en diene Däa un dee wellen die Dinja erkjlären. Soo, jie wudden aule kjennen noch mol sajen, woo see bie junt jedonen han. Es goot. Oba ekj saj, kjikj mol, wan wie dee nich soo behaundlen, soo aus wan see onse Fienden sent, wan wie leeftolich un respakjtvoll to an sent. Wan wie bloos mol lieren, waut de Bibel sajen deit, un soo bliew wie opp ons Grunt, jo. Ekj noch een Dinkj, waut ekj von de Jehowa Zeijen moakjen doo. Daut näakjste es äare Bibel. Äare Bibel es nich rajcht. Un ekj well lota noch een poa Varsch nämen met junt toop, toom wiesen, waut see lieren doonen, jäajen waut onse Bibel sajcht. Daut es wichtich, daut wie de Dinja kloa haben, schoap haben. Wuarom stemt daut nich? Jo? Noch een Jedanken hia. Waut ekj hab, ekj well junt noch een bät History wiesen von dise Menschen hia. Un kjikj mol, äare History meent es dit. Jo. Dit es wua see von häakomen doonen. Ekj well daut met erkjlären. Ekj hab sien Bilt hia een poa Mol han, veleicht see jie daut noch sest wua, aun de Bilda wiesen een bät jinja, oba dit es de Maun, waut mol haft aunjefongen. Soo, de Jehowa Zeijen sent aunjefongen von Charles Russell en Pennsylvania. Hee wia een Businessman en 1869. Hia sajcht hee, hee wia 18 Joa oolt, dan funk hee de Bibel, hee funk aun Bibel studieren to hoolen, aun sien ieejnet. Hee wia vedrisslich met de Kjoakjen. Okay? Hee säd, hee, en siene Meenunk, dee lieeden goanich, besonda von de Hal un soo wieda. Hee deed noch een Stootje met de Sabata toop, dee wieren noch een Frint met am. Oba hee uk von doa wajch wäajen deed, because hee kunn daut bloos seenen, daut dee hauden een faulschet wäajen Christus sien tweede Komen. Russell wia een besondra Rädna, weetst du, dee kunn Menschen werkjlich beräden fa Dinja. Kjikj mol, hee funk aun, eene Post to drekjen. Ekj weet nich, aus jie dee mol jeseenen haben, dee jäwen am omsonst ut. Un weetst du waut, es hee dan siene Post haud aunjefongen rut to schekjen, haud bennen een Joa 30 Kjoakjen, Jebieda, right, wua Menschen aul toop kjeemen. Daut sajcht aul waut, siene Lia wia trakjent, jo. 1884 funk hee aun de Zion Watchtower Tract Society. Een Poat von daut, daut es waut dee driewen deit, daut es de Bieekja, waut see junt jäwen doonen, wan see no june Däa komen doonen. Dee drekjen dee no Hemma. En 1886 deed hee een Buak schriewen, daut nand sikj, woo hee de Schreft studieet haud. Un dan funk hee aun siene Jedanken rut un dan funk hee aun wada met een Magazine, 1879. Un dan wieda, jo, dan funk hee aun wieda. Soo, dit es really äa Nomen, wie nanen an Jehowa Zeijen. Kjikj mol, dee komen von Brooklyn, New York. Daut Jebied doa, waut jie seenen dan. Daut es en de State of New York, Brooklyn, daut es met doa bie de Insel doa. Dit es de groote Offices, waut dee doa haben. Dit es, wua dee aunfangen to schaufen. Well, miene Jedanken sent, fa 6 Millionen noch waut Menschen, daut brukt väl Oabeida. Dee motten aule rutdrekjen, aules rutbrinjen, nich soo? Soo, kjikj mol, hia sajcht et, Russell muak predictions, na, hee deed Profezeiungen moaken. Hee säd, daut en 1914 wudd de 1000 Joa Rikj aunfangen, wudd Jesus trigjkomen. Un weetst du, waut noch passieet, jlikj? Dee kjeem nich trigj. Un dan säd hee soo dit, hee sach, daut daut wudd nich derchkomen. Un hee storf en 1916, niemols sach, daut aules wudd en Erfellunk komen, waut hee jesajcht haud. Dee haud noch Uträd wäajen dise Dinja, oba ekj woa daut lota noch metbrinjen, okay? Soo, hia es een Jedanke, näakjste. Hia sajcht et, dee haben äwa 6 Millionen Menschen en äare Kjoakj. Ekj well ons daut nanen, dan jie een bät bäta vestonen. Äwa 1 Million en de States. Okay? Un ekj weet nich von Canada un soo wieda, oba dit wieren bloos Nummasch, waut ekj funk. Soo, daut meent, dee haben 91.000 Städen, wua see toopkomen doonen. Daut meent Kjoakjen, Jebieda. Hia sajcht et en 235 Lenda, dee räden 340 Sproaken. Un moakj mol dit latste hia. Kjikj mol hia. Dee sajen, see kjrieen onjefäa 300.000 Menschen dit Joa nenn. Wäa schauft iewrich? Waut woat et brucken, wie woaren 300.000 Menschen dit Joa nom Gloowen brinjen? Waut woat passieren? Dit sajcht junt, doa mott väl Tiet nenn gonen. De Menschen strenjen sikj aun, om seenen äare Kjoakj, äare Grupp nenn to kjrieen. Daut es eene ernste Sach. Nu, waut see jeschräwen haben, sajen see, dee doonen onjefäa 4,8 Million Home Bible Studies. Daut meent, dee doonen tus studieren, daut meent enne Wäakj, veleicht mol dree, vea Mol de Wäakj. Owens komen see toop, haben weinich Tiet fa sikj selfst. Un dee studieren de Schreft krakjt opp äa Ziel no, waut see jleewen doonen. Jo, daut es wuarom dee soo goot weeten, waut see to junt sajen doonen. Dee haben et studieet, dee weeten, waut see sajen doonen. Un weetst du, waut interessieet daut, wan wie ons aus Christen nanen doonen, wie haben daut rein kjeen Auntwuat. Wie weeten nich, von waut dee räden doonen. Okay, ekj saj, wie haben ons reed moaken doafäa. Wie haben mol seenen, waut see jleewen doonen. Wie haben mol to an von räden. Kjikj mol hia. Hia sajcht et, dee haben 500.000 volltiedje Oabeida. Jo? Kjikj mol, moak jie de Nummasch hia mol. Hia sajcht et, es dit, dee haben äwa 500.000 full- and part-time missionaries. Kjennt jie väastalen? Un weetst du, waut dee Missionoaren rajcht nich betolt? Dee schaufen met volle Moot. Dee vesieekjen Seelen to jewennen. Daut es daut eensje Ziel. Un dise brucken goanich betolt, de Menschen komen nenn. Dan es ons soo dietlich met soo väl Oabeida, dan sent 300.000 Menschen en Seelen daut Joa, es goanich soo väl, es et? Because dee schaufen, dee schaufen un dee schaufen. Dee motten soo un soo väl de Moonat haben, doa. Hia sajcht et, jiede Wäakj onjefäa 44 Fresche Kjoakjen sent jeformt. Ekj nan Kjoakjen, Gruppen, wua dee toopkomen dan. 45 de Wäakj. Dee sajen, Joa 2000, enne States auleen, daut wia, säden see dit, 928.000 Jewoatszeijen, dee spenden onjefäa 121 Million Stund oabeiden. Daut meent, dee gonen Däa fa Däa Menschen seenen fa äant Jewäaden. Hey, daut sajcht junt waut, nich soo? Weet jie, wan ekj dise Nummasch hia läsen deed, dan jinkj mie soo, waut doo ekj dan? Woo väl Tiet spend ekj, siene Seel von Jesus to vetalen? Ekj well goanich han, wie sent kjeene Daumen, dee feelen, daut meen ekj goanich, nä? Oba wie weeten, waut Tiger see sent, waut see doonen. Un kjikj mol, wie doonen aunerkjanen, wie han dän woaren Gott, un de Gott haft ons leef. Un wan ekj aun denkj, waut hee fa ons jedonen haft, woa wie nich stell bliewen. Woa wie ons Frind, Noba, Frintschoft, daut mol vetalen, waut Jesus fa ons deed. Kjikj mol, ekj moak daut dise Menschen, dee han Leew fa dän Näakjsten. Kjikj noch een Dinkj hia. Dit es een bät, wua ekj nenn go, een bät no äare Lia. Dee haben Zeugen, dee Zeugen von Jesus, dee sajen soo dit. Un ekj moak daut, waut see bekjanen dan, waut see meenen dan, sent twee gaunz veschiedne Dinja. Ieeschtens, sajcht Jesus Christus es de Sän Gottes. See woaren nich daut sajen, oba daut es nich, waut et meent dan. Okay. Kjikj mol hia. De ieeschte Sän Gottes, dee, see nanen daut, daut wia Michael, de Enjel. De Archangel, de äwaschte Enjel em Himmel nant sikj daut, een von dee aulemol. See sajen, daut Jesus wia daut. Okay. Oba wie wudden fuaz sajen, daut es nich soo. Daut stemt nich. Oba kjikj mol, horch mol, wie motten Schreftgrunt han. Oba väle Mol moak ekj daut, dee woaren nich onse Bibel nämen, see doonen äare Bibel nämen, un daut es wua de Dinja rutkomen doonen. Un daut, dee han Schreftgrunt fa dit, jo, en äare Bibel noch. De ieeschte Enjel wia krakjt perfekt, volkomen, dee nanden am Jesus. Un Jesus storf nich aum Kjriez. Horch mol nenn, Jesus storf nich aum Kjriez. Dee storf bloos aun een Pol, jo. Dee haud de Oarms enne Hecht jebungen un soo wieda. Dee wia nich aum Kjriez. Un onse Bibel lieet ons oba gaunz kloa, daut Jesus storf aum Kjriez, jo. Jesus storf, see sajen daut uk. Un dee sajen, nu es et Jesus Michael, dee deit äwa de gaunze Welt, jo, ekj moak daut hia. Kjikj, waut hee sajen deit. Hee sajcht hia, dis Jesus Michael, nu es Harscha äwa sien Kjennichrikj, oba daut Kjennichrikj jeit nich to sennen von daut Joa 1914 wieda. Daut jeit nich to sennen. Jo, daut es kjeen Proof, daut hab wie nich beläft. Oba dit es, waut an jelieet jeworden es, dit es, waut see jleewen. Numma 5 sajcht hia, wan Jesus nich trigjkjemt en 1914, dan de Onjleewje to vetiljen, venicht brinjen, soo daut. Soo, see säden bloos, daut Jesus wia bloos invisible, daut meent, daut jinkj nich to seenen, aus hee wia trigjjekomen. Tweede, see sajen uk, wie jleewen aun daut tweede Komen Jesus Christus, oba daut es goanich, waut see meenen dan. Hia es ne aundre Meenunk, waut hee bie. See meenen soo dit, de Enjel Michael, dee wank siene Uagen opp dise Dinja opp de Ieed, de Joa 1914, un dee haft een Himmelrikj jemoakt hia opp de Ieed, waut nich to seenen jeit. Dit es, waut jie meenen, wan de tweede Komen es von Jesus hia. Hee sajcht, Jesus woat niemols trigjkomen, daut wie am woaren seenen. Daut jeft et nich, sajen see. Un doa sent Uasoaken doafäa, okay? See han äa Grunt doavon, von äare Bibel hia. Un hee sajcht, oba dee woat harschen derch siene Auserwählte. Un daut meent see, nich wie. Daut meent, de Jehova Zeugen, waut opp de Ieed sent, dee woaren harschen, nich de äwaje. Oba Jesus woat bloos derch an, nich derch aundre. De näakjste hia. Jesus wort, Jesus auferstanden von däm Doot. Horch mol hia. Daut meent goanich, soo aus wie daut sajen, nä? Bie an es daut nich soo. Hia sajcht et, Gott deed eene niee Kopie, Kopie von Jesus hia opp dise Ieed noppsaten. Okay, Numma 2 sajcht hia, de werkjliche Jesus wia gaunz veschwungen, wajch. Jehova must noch, Jehova, daut es Gott nand dan, dee muak Jesus wada opp von siene Memoria, Memory, un nu es hee Jesus Michael em Himmel. Okay? Soo, oba dise Dinja wist wie goanich, nä? Dit es, waut see lieren. Daut woat never rutkomen, wan wie met an räden dan. Oba du woascht deepa nenn gonen dan, dan woaren dise Dinja aunfangen äwa Deel to komen. Un dan sajcht ons Hoat, hey, dit stemt nich. Kjikj mol, wan ekj well de Woarheit weeten, ekj saj, de Gott sien Wuat es Woarheit. Un de deepa ekj hia bennen sie, de weinja von ons dit Faulschet woat mie derchkomen, because ekj jleew daut nich, because ekj weet, waut de Bibel Gott sajen deit. Kjikj mol, ekj saj, läs hia bennen, studia hia bennen, emma wada, emma wada, well jie eene Auntwuat han fa an. Kjikj mol, ekj finj daut en de Bibel soo kloa. 1. Petrus 3:15 sajcht, emma reed sennen, un eene Auntwuat jäwen to jieda eena, waut die froagen deit, en de Hopninj, waut die en die es. Hee sajcht, sie du reed, moak die reed doafäa. Kjikj mol, weetst du, waut et maunchmol aun, wan Menschen jeistlich soo raufkomen, dan ekj froag an, daut es pinkjlich Bibel läsen, daut interessieet die daut. Deist du eene Jemeenschoft sieekjen met aundre Christen. Deist du Bibel läsen. Weetst du, väl mol een Mensch sajcht aule dree Dinja no, mie interessieet et nich mea, un ekj hab aul lang nich dit un daut, you know what. Ekj saj, mie es gaunz dietlich, wan jeistlich Läwen soo raufjekomen es. Ekj säd, waut woa wie jäajen soone Stit Menschen, wan wie soo mootloos un läach sent, nu komen see opp un dee haben aule Auntwuaten. Dee weeten krakjt, woo die dit jeit, wan du wist, dit wurscht nämen, dan wudd die et scheen gonen. Well, ekj säd, kjikj mol, wie woaren ons mol vetiefen en de Woarheit, mea un mea. Noch een Jedanke. Dit es een bät wieda, waut ekj aul haud. Dit es, waut see jleewen un lieren dan. Ieeschte Punkt sajcht hia, Jehowa Zeugen sent Christen. Froagt jemaunt mol, aus see Christen sent, see sent onbedinjt. Oh jo, see sent. See sajen soo, see denkjen soo. Oba kjikj mol hia. See jleewen, daut Jesus Christus, wäa Michael, de äwaschte Enjel es, dee es de Stellveträda bloos von eene sea nate Grupp hia opp dise Welt. Un daut sent see. Kjikj mol hia, hia sajcht et soo, steit, aundre, waut en dise Grupp komen, dee motten daut aunnämen, de Erleesunk es bloos derch, wan see jehuarsom sent. De tweede latste Punkt, hia, sajcht hia, aule aundre religions, daut meent de Gloowes doa, dee komen vom Satan. Daut meent, de Kjoakj, waut jie foaren doonen, waut nich Jehowa Zeugen sent, daut es vom Satan, daut es äare Lia, waut see en de Kjoakjen prädjen doonen, äare Kjoakjen. Kjikj mol, de Watchtower Society, Jehowa Zeugen sent de eensje Wajch, daut du woascht en Woarheit komen. Daut es kjeen aundra Wajch. Wan jie woaren june Bibel wellen holen, sajen, no, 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 bloos onse Bibel. Okay? See wellen von äare Bibel nämen, daut es, woo see weeten, daut es doa jeschräwen, en onse Bibel stemmen dee Dinja nich. Kjikj, hia sajen see noch soo dit, de näakjste Punkt. De Kjriez es een Symbol fa immoralischet Läwen. See woaren emma een Kjriez haben, irjentwua rom sikj, see woaren dee nich brucken, rom äa Jnekj, en äare Jebieda, noch nich eens daut. Dee sajen, daut es een immoralischet Läwen, daut es een Tieekjen doavon, un daut es von Heiden. Jehowa Zeugen sajen nich, sajen, daut Jesus nich aum Kjriez jestorwen, dee es aum Pool jestorwen. Okay, un de tweede latste sajcht, kjeena woat em Himmel gonen, besides de 144.000 Jehowa Zeugen. Ekj hab eemol von dit jehieet. Jo, see sajen, de 144.000. Ekj weet mol, doa wia eena bie ons, dee vetald met ons, un ekj weet, Justina hilt dit en Denkj, ekj deed nich. Oba see haud jerät vom Himmel, nu sajcht see, de Himmel es voll. De Himmel es voll. De 144.000, dee Zahl es derch, dee es voll. Well, waut finj wie en Openboarunk doa? Doa sajcht et, aul dee Seelen, waut ver Gott stonden, woo väl Millionen, ekj stal sikj väa, nich soo? Dee lowen, priesen Gott. Daut es väl mea aus dise Zahl hia. Daut stemt wada goanich, waut see sajen doonen. Oba see sajen soo dit, hee sajcht, kjeena woat em Himmel, jeit em Himmel, besides de 144.000 Jehowa Zeugen, diene Seel woat tonicht woaren. Daut meent, daut es kjeene Hal. See sajen, daut es kjeene Hal. Diene Seel woat bloos veschwinjen, daut es nuscht, wan du woascht stoawen. Daut es et. Besides wan du no äa Gloowen komen deist un daut aunnämen deist. Een Dinkj, daut latste hia. Daut Christkjint, jo, Jesus, hia es eena opp de Welt wia. Hee sajcht, dee nanen am it. Kjikj mol, hia es opp Enjlisch met een Biespel. Dee nanen am nich, daut es een Maunpersoon, jo. Nich hee, daut es Jesus, jo. See sajen, daut es it, daut kunt bloos een Dinkj sennen. Daut es een gaunz veschiednet doa. Bie äare Bibel brinjt daut soo dit rut. Äare Bibel hia, wan jie daut mol een Chance kjrieen, mol kjikjen. Kjikj mol, daut nant sikj de New World Translation. Daut es de Jehowa Zeugen äare Bibel. Dee doonen dee jlikj wellich utjäwen, wan jie doa interessieet sent. Okay. Kjikj mol, boowascht sajcht hia, daut Jesus wia nich de Messias, bat hee 30 Joa oolt wia. Daut meent, daut haud nuscht met Gott Bindschoft, bat hee ieescht 30 Joa wia, wua hee aunfunk to zeijen, to schaufen. Un kjikj mol, hee sajcht Jesus dit, un see nämen de Bibelvarsch Lukas 2, Varsch 11, sajcht, wäajen, doa wia jebuaren to junt vondoag een Rada, dee es Christus de Herr. Jo, soo, jo, de Bibel sajcht et doa, daut Jesus wia begroft em Tomb, daut meent en Steena doa. Oba hia sajcht et, kjikj mol, dit es äare Lia, dit woat junt framd sennen, wan jie mol een Chance haben, froagt jie mol dit. See sajen hia, daut Jehowa, Gott, deed Jesus sien Kjarpa to Gaus moaken, to Wint moaken, un dan wia hee fa emma veschwungen, de Kjarpa. Okay, daut es äare Lia. Kjikj mol, Varsch, nä, dredde hia, sajcht Jesus, dee stunt opp dree Doag lota, oba am jinkj nich to seenen. He was invisible, nant sikj daut. Okay. Soo, Jehowa must am een faulschen Kjarpa jäwen. Daut hieet sikj framd, oba dit es waut see lieren dan. Okay, see sajen daut Jehowa, Gott, haud am een faulschen Kjarpa jejäft met de faulsche Lajcha enne Henj, wua hee jekjriezicht wia. Wäajen, kjikj mol hia, wan wie finjen daut äwen siene Jinja wieren twiewlich, es Jesus werkjlich wia oppjestonen, bat Jesus ieescht an daut wiesen deed, hee funk aun to äten, ekj saj soo, wia et rutkjikjen. Hia sajcht et Armageddon, daut es välmol von jerät, de latste Kjrich woat sennen, Christus sien tweeda Komen. Dee wudden, un kjikj mol, dise Datums hia, waut jie seenen dan, daut sent emma profezeit von an, dan woat Jesus trigjkomen, dan woat Welt Enj sennen. Okay? See, aus ekj nu mol studieren deed hia, aus ekj studieed daut, nu kjikj mol en 1874, 1914, 1925, 1975 haben see emma jesajcht, Jesus woat trigjkomen. Daut es nich passieet. Weet jie, ekj finj daut em Oole Tastament, daut sajcht, wan een Profeet moaken Profezeiunk un daut stemt nich, daut es nich von Gott. Na, waut es dit dan? Kjemt dit von Gott, wan aul dise Dinja faulsch sent? Un weet jie, wan et faulsch es, dan sajen see, well, wie haben bloos nich kunt seenen un dan soo wieda Uträd doabie. Na, weet jie waut, ekj hab daut kloa en mien Hoat, wan Jesus woat trigjkomen, doa woat kjeena twiewlich sennen. Doa woat kjeena näakjsten Dach oppstonen froagen, na, waut es nu passieet? Na, daut woa wie aula weeten. Oba soo aus see daut jäwen, dan stemt wada goanich. Dee jäwen een kjlien bät aundre Dinja doabie. Soo, aul dise Dinja stemmen nich. Na, een interessauntet Dinkj. Waut eena lieet von an, nich soo? Kjikj mol, es Christus nich trigjjekomen em Joa 1914? Dee säden, een poa Joa lota wia hee jekomen, daut wie am nich jeseenen haben, un daut es waut see jleewen bat disen Dach. Nu moak ekj dit hia näakjste hia. Hia een Bilt von Abraham, Isaak un Jakob, nä? Waut jie een bät denkjen, daut sent bloos Bilda. Dee säden soo dit, daut Jesus, Abraham, Isaak un Jakob, dee sullen trigj no de Ieed komen en Menschenform, dee wudden hia sennen, em Joa 1925. Even soo wiet, kjikj mol hia. De Oatzeijen buden een jewaultje groote Palace fa dise dree Mana, oba dee kaumen never nich. Jie vestonen? Dit es uk eene Profezeiunk, waut see hauden. Un weet jie waut? Abraham, Isaak un Jakob, dee kaumen never trigj. Soo waut see deeden, wia, dee deeden äa President nenn stoppen un dan wia daut Hus weens em Jebruck. Oba dise Dinja passieeden wada nich. Dan näakjste hia. See jleewen, daut du motst goode Woakjen doonen, om diene Städ em Himmel haben. Daut meent hia opp de Ieed, nich en de Himmel, Himmel. Jo, dit es de Ieed hia. Du motst die daut vedeenen. Daut es nich Jnod. Wie finjen daut en de Bibel en Efeesa 2, Varsch 8 un 9, sajcht: "Derch Jnod best du jerat, nich derch Woakjen." See sajen, du motst schaufen. See wudden soo dit sajen, kjikj mol, du deist de Bieekja un Magazines, du deist Menschen äare Kjoakj jewennen, äare Jemeent, wan wie ons daut nanen. Un wan Jesus, kjikj mol hia, see jleewen, daut Jesus, de Herr, jo, Gott, dee woat de Groospapa woaren un Jesus woat toom eewjen Voda noppkomen, jo. Doa sent väl von dise Dinja, ekj woa hia nich metdeelen, daut, bie an es daut kloa, bie ons, wie wudden sajen, soo jeft et nich. Okay, hia sajcht et een poa aundre Dinja. Hia sajcht et, Menschen waut wajchgonen doonen, dee motten jemeit. De dredde, latste sajcht, kjikj mol, dee Moot spräakjen, nich en hechre Schoolen gonen, nich huach lieren. Dee sajen, hool et läach, jo, veleicht hechste Huachschool, daut äwa saust du nich, because dan es et en de Welt aul benn. Un ekj jleew, daut es noch Woarheit doabie, okay? Nich de Woarheit, waut see dan aunkjikjen, dan ekj wudd uk wada soo stonen. See sent nich erlaubt, en de Militäa nenn to gonen, uk nich Kjriezen auntrakjen. Un see haben nich Frieheit, Jeburtsdach to haben. Daut es nich erlaubt. Ekj weet daut noch en de School, wua ekj, ekj sie Public School jegonen. Un mie denkjt daut, doa wieren Jehowa Zeijen Studenten doabie. Un weet jie, dee deeden emma daut Leet O Canada. Ekj weet nich, aus jie daut kjanen doonen, daut woat jespält. Dan jinjen dee emma rut. En dee Tiet, un mie denkjt daut noch, mien Aunfangsjoaren, dan deeden see emma toop bäden. Jo, daut Unser Vater Jebäd woat jebrukt, nich von doa, oba ekj jleew nich. Oba kjikj mol, dee kjennen nich no daut horchen. Soo, dee hauden eene Erlaubnis rut to gonen, wan daut Leet spälen deed, ooda wan daut Jebäd jedonen wort, because see wieren apoat, jo. See doonen Moot spräakjen toom Heems spazieren, weens 10 Stunden em Moonat. Daut es de Tiet jäwen, toom Menschen seenen daut Evangelium to brinjen, äa Evangelium, jo. Kjikj mol, see haben nich erlaubt, Wienachten to fieren. Wie doonen? Daut es nich, daut es faulsch, daut es von de Welt. Un kjikj mol, see haben nich Frieheit, vaccination, daut meent impfen. Jo, wan dee Menschen romkomen, impfen. See haben uk nich Frieheit, wan dee vewundt sent em Accident, see kjennen nich Bloot nämen von sest wäm. See sent nich erlaubt en äare Kjoakj, daut dee kjennen nich doonen. Un wan dee, mott sajen, daut Hoat nich mea schauft, Nieren, dee kaust daut nich wakjslen von aundre Menschen, dee nämen. Aulsoo es dit Dinja haben see aufjesajcht, dee kjennen äare Jlieda nich doonen. Kjikj mol, hia sajcht et noch daut latste hia. De Jehowa Zeijen, dee nofoljen aule Profeeten un von Gott to dän, dee doonen aules von Enjel von Gott, dee rejieren. Soo daut es äare Lia. Wuarom gonen Jehowa Zeijen von Däa to Däa? Daut sajcht, Jesus säd to siene Jinja, jie sellen rutgonen un Jinja moaken von aule Menschen opp dise Welt. Soo, daut meent, dee rutgonen. Soo, daut es daut Ziel, waut see haben. Dee wellen doahan gonen, neeje Menschen un neeje Seelen to jewennen. Poa Dinja. Kjikj mol hia. Hia sent, woo wie kjennen Jehowa Zeijen eene Auntwuat jäwen. Ekj well sajen, dit mott jie selfst studieren, okay? Dee Varsch mott ons kloa sennen, onse Jedanken, wan et saul waut Nutzen rutkomen, okay? Nich dee vedaumen, nich leefloos sennen, nich dee, weet jie waut, wan jie dee wajchschekjen, dan daut talen see unja Vefoljunk. Daut es fa an eene Ea, wan jie daut doonen. Oba wan jie an nennämen doonen, see, daut es een aundret Dinkj dan. Ekj well mol sajen, waut een Maun mie vetald. Hee säd, hee schekjt Jehowa Zeijen niemols von siene Däa wajch. Waut hee deed, wia, hee kjrieech an nenn. Un dan saden see sikj dol, hee brocht an Koffe un Kuaken, wieren aule reed. Waut Jan ieescht gaunz oppjespiet wia. Nu wudden see vetalen, sajcht hee: "Weetst du waut? Ekj doo niemols von jeistelje Dinja räden, besides wan wie ieescht bäden doonen." Hee säd, one Froagen, aus see wullen nich, dan funk hee aun to bäden. Un hee säd, hee haud dän gaunzen Evangeliumsplon utjelajcht fa an. Von A bat Z, wia nuscht nich utjebläwen. Hee moakjt daut manchmol, hee hilt een bät ne Hekj. Hee sajcht, dee wraunten doa un kjikjten sikj rom, oba dee wia nich eajch opptostonen un wajch to gonen. Oba hee säd, dee hauden daut Evangelium jehieet. Un aus hee ieescht Amen säd, dan jinkj dee mieescht Tiet rut. Dan hauden see, oba dit Hus hauden dee foadich. Oba hee säd, ekj woa dee never von mien Hus wajchschekjen, ekj woa emma en Leew, oba daut woat, ekj woa bäden met an, sajcht hee. Un dee bäden nich. No, no, nich. Un ekj docht, daut wia eene Idee, nich soo? Mol daut gaunze Dinkj kloa moaken bie an. Sajen, ekj hab Gott leef. Un dee sellen daut uk han. Dee sellen von mie vestonen, waut ekj von Gott denkjen doo, nich soo? Soo, hia es een poa Dinja. Ekj well mol een poa Varsch met junt hia een bät derchgonen. Bloos een poa Jedanken, soo staut. Soo, daut ieeschte hab ekj Markus 10, Varsch 18. Dan sajcht et soo, steit, okay? Soo, wan jie daut wellen noch met jie nostudieren tus, dan well ekj. Markus 10, 18 sajcht, daut es kjeena goot, besides Gott auleen. Daut sajen jie soo jenuach. Okay? Daut es kjeena goot, besides Gott auleen. Un dan sajcht Jesus dit, de Maun, wia Jesus wia een gooda Liera. Okay? Wan Jesus sajcht, soo steit, wuarom nan jie mie goot? Kjeena kaun goot sennen, besides Gott auleen. Kjikj mol, waut see hia wellen wiesen to junt, to ons aule, es, daut Jesus es nich Gott. Kjenn jie vestonen? See sajen, wan Jesus sajcht, hia bloos Gott auleen es een goot. Oba kjikj mol hia rutkomen daut. Waut ekj moak dit hia. Un wan jie mol wudden froagen, es Jesus goot? Dee woat nich weeten, waut hee sajen saul. Horcht mol hia. Wan jie wudden froagen, es Jesus goot? Dee weet nich, waut see sajen sellen. Because wan du sajchst goot, jo, dan es hee Gott. Un see wellen sikj daut nich, oba wan hee wia een gooda Liera, nich soo? Oba dise Dinja fangen aun derch bie an, jo? Soo moak jie daut, ekj moak daut, ekj studia, nä? Jesus sajcht nich, ekj sie nich Gott. Hee sajcht, waut es dan? Hee sajcht, soo steit, doa es kjeena goot, besides Gott auleen. Daut es, waut Jesus hia sajen deed. Hee haft noch nich jesajcht, daut ekj nich Gott sie. Oba wan jie woaren an dee Froag stalen, dan woa jie eene aundre Auntwuat kjrieen. Mäajlich kjeene. Because see han kjeene Auntwuat fa dit. Doa woa ekj noch een bät mea von gonen to räden, oba Johanes 10, Varsch 29 sajcht, de Voda es jrata aus ekj. Okay? Soo, woo kaun Jesus Gott sennen, wan hee sajcht, de Voda es jrata aus ekj? See sent wada de Froag. Kjikj mol, dit Joa om met aule, wan een Pluach goot nenloten dan. Jo, nu komen Dinja rut, wua see han jelieet, sea schoap un kloa, soo es daut, un nu woa jie een kjlien bät Twiewel stalen, dan weeten see wada nich, woo see sellen auntwuaden. Dan es et dan enj met daut. Okay, soo, hia finj ekj soo steit. Kjikj mol, jrata, daut meent, daut hee es hecha em Aumt, oba nich soo Natua. Daut meent, kjikj mol, ver Gott sent wie aula jlikj, jo? Wie finjen daut en Reema 3, 23. Wie sent aula jlikj ver Gott. Oba kjikj mol, en de Kjoakj han some een hechret Aumt jekjräajen. Dee sent met een hechret Aumt doa. Oba daut meent nich, daut wie weinja wieet sent, daut wie nich jlikj sent met ons Brooda un onse Sesta. Ekj well meist bloos een poa, woo wie dit wada utlajen dan fa an. Noch een Jedanken hia. De Voda es ella aus de Sän, sajen Jehowa Zeijen. Soo, hia waut see hia meenen dan es, de Voda es emma ella aus de Sän. Jesus wia de Sän, waut nenkjeem no sien Voda, soo hee kunn nich Gott sennen. Jo? Ekj well een bät nenloten dan von some von dise Dinja, wan wie nich Kloaheit han en Gott sien Wuat, wie komen fangen ons dit to denkjen. Ekj wudd ons wenschen, kjikj mol, wan ekj de Woarheit well weeten, ekj kjikj en Gott sien Wuat, doa es de Woarheit. Dise Varschen rajcht äwaläsen, weetst du waut, lot de Jeist räden to ons, dan woa wie aunwoaren, dit schauft nich, dit stemt nich, waut see sajen, because wie han daut kloa. Un ekj jleew, Dani mooi säd, wie moaken daut, aus wie aunfungen, daut wie motten daut jleewen, daut Jesus es em Fleesch jekomen, oba hee es Gott. Hee es de himmlische Voda, es jlikj doa. Nich soo, hee haft aundre Dinja to doonen, oba daut es doa. Bloos de 144.000 woaren jerat sennen, sajen see. Bloos de 144.000 woaren jerat sennen, gonen em Himmel. Dit es dan de kjliene Grupp, nanen see daut soo staut. Wie finjen daut en Openboarunk 7, Varsch 1 derch 8, sajcht et, daut sent 144.000 Juden. Hia es mau een kort aun daut. Daut sent 144.000, 12 von jieda Staum. Un hia sajcht et, soone waut sikj nich hauden aunjeschwieet met Frumenschen, dee sent frie jebläwen. See sent en aule Dinja frie jebläwen, jo. Oba wie finjen daut en Openboarunk 7, Varsch 9 derch 10. Hee sajcht, no aul dise Dinja sach ekj een sea grootet Volkj, Menj, nich, crowd opp Enjlisch. Hee sajcht, daut kjeen Mensch kunn talen. Kjikj mol, daut finj ekj doa. Un weetst du, wan ekj met Jehowa Zeijen räd, ekj wudd emma doa oppnämen, daut stemt je goanich. Wäa sent dan aul dise Menschen doa? Un weetst du, välmol, dee han een Wajch jelieet, nich soo? Kjikj mol, un hia finj wie daut, soo steit noch een Jedanken, daut de Doot weet nuscht nich. Daut sent Jehovas Zeichen. Jo, dee sajen, wan een Mensch wajch es, es wajch. Daut meent, daut wan wie nich en äare Kjoakj sent, äare Jemeent sent, wan wie stoawen, dan wie sent wajch, doa es nuscht mea, de Seel läft nich. Un ekj finj väl en de Schreft hia, väl Dinja, besondasch hia en Paulus sajcht en Filippa 1, Varsch 21 derch 24, hee sajcht: "Fa mie to läwen es Christus un toom stoawen es Jewenst." Jo? Soo hia sajcht hee daut, doa woat noch eene Eewichkjeit sennen, doa woat noch wieda gonen aus dit. Noch een Dinkj, waut Jesus säd, daut vondoag saj ekj to die, du woascht met mie toop em Paradies sennen. Soo, Jesus säd nich to däm Deef, woat met am em Paradies sennen aun däm Dach. See, daut es waut de Jehovas Zeichen sajen. See sajen, Jesus haud goanich jemeent däm Dach. Un waut jie en äare Bibel, ekj haud daut hia nich jenomen, ekj haud veleicht jenomen sult, oba ekj weet nich waut jie weeten, waut een Komma es. Komma es, wua wie een Sauz dolla opphieren, dan fangen wie wada aun. Kjikj mol, de Komma doa, daut es de jratste Unjascheet, woo ekj daut sajen wudd. Ekj well mol hia een Biespel jäwen, jo? Waut moakt mea Sense hia nu? Wan ekj wudd soo sajen, Johnny, ekj saj die de Woarheit vondoag, ekj näm die met no de Zoo. Ooda? Ekj wudd soo sajen, Johnny, ekj saj die de Woarheit vondoag, näm ekj die no de Zoo. Kjenn jie vestonen dän Unjascheet hia? Bloos daut kjliene Unjascheet doa, woo see daut nämen dan. Okay? Soo ekj saj, en de Bibel finj ekj sea kloa waut Jesus säd, daut wan däm Dach, dee, wan dee wajch wieren, dan wudd dee Maun dan em Paradies sennen. See sajen, nä. Because Gott horcht nich no soone Menschen, waut nich jerat sent. Well, ekj saj, ekj finj daut aundasch doa. Dis Maun haud daut bekjant. Wie finjen nich aule Wieed, waut see sajen. See sajen noch een Jedanken. Hal es goanich eene Städ. Daut es een Grauf. Daut es waut see sajen dan. Kjikj mol hia. Ekj wudd hia noch een poa Städen haben, waut en de Bibel uk met von daut räden deit. Oba ekj finj hia, Matäus 18, Varsch 8, daut Jesus sajcht, daut eewje Fia, daut jeit never to laschen. Okay? See sajen, daut jeft kjeene Hal. Jesus sajcht, daut deit. En Openboarunk 19, Varsch 19, 20 sajcht, de Antichrist, de faulsche Profeet, woaren daut Mäa von Fia läwendich nenjeschmäten, daut es nich een Grauf. Un doa sent mea Dinja, waut ekj moakjen doo. Un ekj well de latste hia noch, daut wie motten schaufen fa onse Rettunk. Jo, work for our salvation. Ekj well soo sajen, soo aus dit, du motst doafäa schaufen. Jakobus 2,24 sajcht, een Maun es jerajchtfoadicht derch Woakjen, nich bloos derch Gloowen auleen. See, dee brinjen uk de Schreft, oba see tuschten daut aun. Daut es nich emma rajcht, waut see doa haben. Kjikj mol, hia es eene Auntwuat, waut ekj hia finj doo, Efeesa 2, Varsch 8 un 9. Derch Jnod best du jerat, derch Gloowen, nich ut die selfst, oba een Jeschenkj Gottes, nich von Woakjen, besied daut, daut kjeena kaun sikj prowen met puchen met dise Dinja. Mie es Dinja uk met schoap jeworden, because wan eena denkjen deit, woo väl Tiet see spenden dan met de Schreft lieren, poa Stunden Wäakj, daut see weeten krakjt aun waut see sent. Ekj wudd ons hia, onse gaunze Grupp hia mol Moot toospräakjen, mol sea deep en de Schreft nengonen. Ekj besondasch, ekj finj daut wieetvoll, wan eena en Johanesbreef met aunfangen deit, un Lukas veleicht, un opp un dol met jegonen. Wie woaren väl doarut schaufen kjennen. Un ekj saj, de mea wie vetieft sent met de Woarheit, de weinja kaun de Fient en ons Läwen aunfangen. Bie mie wia et mol wieetvoll, daut een, mien Frint säd, hee haud hia Dollasch jekoft en Cuauhtémoc. Un met dee Dollasch foat hee no El Paso un hee well dee entolen siene Räakjnunk. Un hee sajcht, enne Bank es de Kjäakjsche, de Cashier, dee nemt daut Jelt, dan fangt see aun to talen, un eemol deit see een Hundatsadel besied, dan noch een Hundatsadel besied, dan talt see. Dee brinjt wada no 500 Dolla, waut doa stunt, sauten doa. Dan fruach hee, waut es oajch met daut? Dan säd hee, daut es een faulscha. Dan säd hee, waut weetst du dan? Un see nemt de Sadels un wiest am daut gaunz kloa. Wuarom wia daut nich, na, waut kost du dan? Dan säd hee, ekj kunn et feelen. Dan docht ekj mie noch, woo wudd daut schaufen? Well, ekj studieed mie een bät dolla no un ekj jinkj een bät nenkjikjen met Google dit un aul soo. Un dan wort ekj en, een Persoon well enne Bank schaufen, dee schauft bloos met woarhauftjet Jelt, dee schauft niemols met faulschet. Daut jeft goanich. Dee schaufen bloos met real money. Dach fa Dach. Dee weeten, woo daut feelen deit, woo daut knutschen deit, woo sikj daut hieren deit. Un dee sajen, du best soo lang doabie, wan doa een faulscha Dolla en de Staut nenkjemt, daut weetst du automatically, daut kaust du feelen, daut weetst du, dit stemt hia nich. Un ekj saj soo dan, kjikj mol, de mea wie ons vetiefen en Gott sien Wuat nenn, de weinja haft daut faulsche Dreem en ons Läwen. Daut woat ons rein fuaz sajen, hey, hia es waut oajch. Un daut moakt ons Moot, om wada nenkjikjen, studieren. Soo, waut meent daut hia? Kjikj mol, ekj saj dit, dit es nich een Thema waut ekj well haben, daut opp irjent eene Wies schlajcht äwa dise Persoon denkjen, dan, daut es nich mien Ziel. Wie wellen dee leef haben, wie wellen dee goot sennen. Oba kjikj mol, waut dee lieren, dan, daut es nich waut de Bibel lieren deit. Besondasch Johanes 1 Varsch 1, daut sajcht, daut Wuat wia Jesus, nich soo? Daut finj wie sea kloa, daut Wuat wia Gott. Un see sajen nich. Un weet jie waut, äare Bibel, ekj kjikj mie daut no, de Bibel waut mien Frint mie liend deed. Johanes 1:1 sajcht, un Jesus wia, daut Wuat wia een Gott, een von de Jetta, sajcht see. Jo, soo daut es een gaunz faulsche Lia doabennen. Un doa steit sea väl Dinja. Ekj hab bloos een kjlien bät, ekj hab een bät daut bowaschte un een bät jekrautst fa junt. Kjlien bät Ideas jäwen, waut de Bibel sajen deit, wuarom see oajch sent, daut wie mol Grunt haben. Some von dise Dinja fält ons mol to weeten. Woo wie an leef haben, woo wie an goot sent. Gottes Säajen met junt.